Bulan andhung-andhung, ya rama towa, sabbhân bulan, sabbhân taon, sinari Condro Dewi alemmas ati gulu padhâng, mata sandhung bekalan. Lan andhung-andhung, ono padhâng, ono mendhung, alemmas. Tangèsè wong lanang, ya. Aduh. Nah. Ya, ya, kenapa? Hey. Loyong, awakku nèkè loyong-loyong. Sip. Yong, yong, kenapa? Oh. Ca'na bulâ ghi' jhâu, ca'na bulâ. Nèko bâdâ è adâ'ân, pon. Lana jhâlânan pa' malot. Jhughân. Lana jhâlânan. Kak Murah Wiyanto. Ajhâlâna Pak Murah Wiyanto. Bu ajhâlâna. Heeh. Napè polè nèko Kak Sugi, pèssèna èsolor. Pak Sugi. Heeh. Rowa Wijaya Rekod. Bagus. Kakak. Tanto syutingnya. Lè-jhâlânan lè idâ, ma' lè-jhâlânan lè. Ajhâlân. Ajhâlâna lambân bulâ lè ma' ajhâlâna. Sennengngan lè idâ. Heeh. Madhâ' sennengngan. Sanonto lè polong-polong. Heeh. Alè idâ malong-polong. Mon pa' malot arowa Kak Murah Wiyanto. Mon Pa' Murah Wiyanto. Ruseli, Ruseli toron. Sè èkoca' majhâdhi'na. Apa lambân bulâ duka ka. Yo, Cak Ruseli. Mon padâ senneng. Engko' bâdâ du'ana Kak Murah Wiyanto. Dah. Kakang Mas Ahmalud, aponapa ma' ètekkem terros, Kakang Mas? Lah, ta' bilâ mèsem ghântheng. Ta' kala karè ngatokaran molaè ghellâ' èberri' bânjung. Towa-towa keladi nèko. Panèka makin tua makin jadi ya, Kak. Kak Murah Wiyanto matoron alè' sandhi. Sèttonganna. Bâkèla sandhi. Madhâ toron Cak Ma'mang. Alè' sandhi madhâ toron. Nèko dhika kakak pon èsoro toron. Ajhâlâna Cak Ma'mang, madhâ ajhâlâna. Nèka Iyâ. Jadi, Mas, songko' na, Kak. Masih ghellâ' asongko', Mas, satèya obâ olpenan, bân. Bâh, sedika Kak Murah Wiyanto, sè ca' Ma'mang. Ya, bâ'na sè dinna', ya. Cè' rèng kènè' siap ta' siap, kowa. Ma' la sakèng tarètan bâ'na, Kak. Bâh, kènè' kok Ma'mang Wiyanto. Dah, teppa'. Sandi tarètanna dhika? Iyâ. Kèna noro', noro' kabur, noro'. Ma' ta' endâ' ka imam. Dah, teppa'. Bâh. Jhâ' anu, ah. Kan mola jhât sora binè' padâ. Bâ'na èsoro jhâ' ngèjhung lalakè', soro ngèjhung bâbinè' kabbhi. Padâ binè'na kabbhi. È, nangko' lalakè', nangko' ta' bisa ka bâbinè'. Mènta kèjhung binè', padâ binè' kabbhi. Iyâ, kassa' ongghu polè, pabâli pèssèna. Parah. Pak Murah wi mabekkel kaulâ. Kebbhiyâghi sowara tarapas di kebbhiyâghi. Di budina nèng apa sih? Aberri' pèssè 50.000, idhâ kendhil. San-mèsan senneng è kèjhunganna Pak Murah wi. Sareng kaulâ è kèjhunganna rèng sè molja. Samangkèn è kèjhunganna rèng sè ghântheng, Kak Murah wi, kantonganna atè sareng kaulâ. Du, du, du. Kak Murah wi. Pasennengnga bân budhâ. Mon niyata èpasennengnga, samangkèn ètekkanana. Lengkapi sayap. Idhâ kendhil madhâ kèjhungè, kantonganna atè kaulâ Pak Murah wi èpasennengnga arè samangkèn. Kilolong polong nèko cara anèko. Bungana mata Ka' Ahmad mabekkel bulâ. Mènta kendheng anglèng 10. Bân bulâ è kèjhunganna sè ghântheng. Sanonto pong-pong long-polong, malor. Samangkèn pong-pong long-polong, pong-pong long-polong, polong, polong. Aberri' sara jhâjhân, wa' kaduwâ'ân. Rowa mamana Arsida aberri' 50, bilâ ka Sudi nèko berkat mawon. Asal, oi. Raka Fauzan. Nèko Ka' Anip, wa' Ka' Rere, padâ apolong nèko Fahri pon ngèrèng. Rere, apolong bân Tika. Jhâjhungan ali-bâliyân bân Tika. Bilâ Fahri, wa' Ci Jawari calon karja, wa' Ka' Mayuto, padâ apolong Ka' Ribut, Ka' Sono. Nèko Fahri, apolong bân. Bilâ Pa' Ahmalun, wa' sè abâkkèlan, napè polè Ka' Mora Wiyanto sennengnga Sakalèan aghi' di-budi. Ka' Mora Wiyanto ayana papa sè ghentong. Mon anèka matoron kaulâ. Napa polè ayana kasih nèka pon ngèrèm. Orèng ngambâ' cè' ghântengnga Ka' Rikso. Dumadak dinto ghândinto. Ko' ayana Eli. Ghândinto. Pak Balot sareng kaulâ. Bagus. Ka' Mora Wi ayana papa samangkèn èkèjhungana. Sakalangkong Ka' Mora Wi. Mon anèka Ka' Mora Wiyanto. Sanonto bâdâ è panggunganè. Sakalangkong la-bâlâ pangèstoèpon. Mon bhungana Ka' Mora Wi ayana papa, tadâ' padâ. Ka' Malot. Èsoro ambu Ka' Roseli, mana samangkèn sè lorèng nèka padâ apolong èpasennengnga, èpason. Sakalangkong Ka' Mora Wiyanto. Nèka kaputusan nèka acara tèmang manten.